Kedan jar bong ta nangli abo lasi. Pini dan nangchetongdun akorte ingjir atum an sitame aphan kevak lapen pini itum ajamik aphan kita pun nanglitum apot pini ponang, lasi kadokave ta aphan kevang lasi lasi neli nangtum aphan choningri lo. Aphan si dak kevang lalo kadokave ta. Dak itum instruction nang chipis nang, kosonsi itum laso ajamik ingsam tin nang pachun pachun aphan. La auto driver na, auto driver. Driver, driver. Na driver ke. Auto driver, auto driver. Laso tum tolong pati ada, ada rumah lo. Pini Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee KSA Union aphan pen pateng pupon. Laso kachesong along nangchetongdun songjapo lapen songjapi do-an, nanglitum ladak ase kedho boha dung ansi kadokave ta pati bok adu aphansi choningrilo. Hem arlo kedo atum do-an pusitame ladak ase kedho boha along chetong adu aphansi choningrilo kadokave ta. Kadokave ta bahir lap lo ma? Hala hem arlo kedo atum an ta aphrang ba ingkar president nilo. Longri dak atum akut lapu do akut kana pubang lapu. Ati pun nama ko dona nilo malomso. Kadokave ta bang lapu. Kita nami kechepaklang. Halaso arni kipung itum ta ilongri ilongpat itum ta cherai vek nangji. Kopi pulo inut itum khei kangthim. Akorso khei kangthim along itum ilongri ilongpat ave, itum identity tame ave. Lasi itum identity kecherai komji aphan itum kadokave itum Karbi Anglong along riso ejang, mate songjapo songjapi atum pini nangchetongdunlo. Lapen halaso kachetong along kadokave tame aning kipung masi nangchetongdunlo, khei kachinghon masi nangchetongdunlo. Halaso aning kipung itum pini itum chepaklang nang. Ako halaso competent authority, Land and Revenue Department, alanglitum tame ili Karbi akhei lo, kopi pusitame alanglitum joijoi pen patta kipi, joijoi pen bidina nori klem. Halatum aphan tame itum sodak pen ingsai nangji. Lasi pini rally abang ilitum ladak pen balo nang, apor dopiklo, apor kachithik apor itum porphai 11 pusitame 11 apor abang ilitum abang chetong thekthedetlo.